Siemandero. Elo, elo. To jest Nanek, witam was serdecznie na live u mnie. No i chłopcy już są, już tam grają, ja czekam w kolejce premium. No, obejrzymy jak to nam pójdzie z całą tu. Dobra, to zapraszam do oglądania, ja się już tu przyłączam, żeby tam marasu nie robić. Włączę wam podsłuch z konsoli. Kurczę, to jest właśnie to mnie wkurza, że tego. O które to się będzie tego, ruszy ten mecz? No ja nie wiem, w sumie tam grają, to ja nie wiem, No. ci powiem szczerze. To do Petera byś musiał wleźć i obejrzeć ten. O, trupek leży. Nie wiem, bierzemy motor. Kurde, drugi w zrywa, kolejce. tak tu pisze i jedziemy gdzieś. Motor. Quick pull. Ja biorę motor i zapierdalam. I co, jesteście już wszyscy w jednej drużynie? Co O, mnie ty? wrzuciło zaraz do naszych. I co ty gadasz? No, Teraz tam dostał do naszych. Kurde, co jest z jakiś, nami? Jakiś no, dwóch kim rudych? jest? Z nami dwóch rudych, dziewczynami. jakiś funny man. U mnie jest miejsce jeszcze chyba. Albo dwa. No i ja i tak czekam, nie? Ale tutaj ciekawe, bo tu jest trochę jakiś, wiesz, no-name'ów, albo z jakichś, nie wiem, z jakiegoś innego klanu, jakieś coś. Jeżeli bambojów nie ma na tyle, to powinni, wiesz, wtedy normalnie z nami tak by połączyć, tak? Oni gadali na odwrót, nie? To by wtedy było, wiesz, miałby ręce i Może nogi. to oni są z tym. Może faktycznie są. No chyba, że. No. Tak to nie wiadomo. Siema Damian S. Siema, siema. Co tam słychać? No, to ja i taki Arel. No. Jest to taki. Jest Arel. No a co chcesz od niego? No jestem. No. My tylko jesteśmy dwóch po stronie tego bamboja. No to przechodźcie na stronę tego. No jak mu na przejść, jak ja nie pozwolę. Jak? A Nanek jest gdzie? A jest Nanek? Nanka Nanek już wczytuje. dołączył? A wczytuję go. Gdzie A pozdrowienia? teraz No pozdrawiam będzie cię Damian, 32 na pozdrawiam 32. cię, cześć, witam cię serdecznie. Zaproś znajomych i Tam kolegów. powinni usunąć tych dwóch łebków, co tam nie są ze zrywu, tak? Dokładnie. No. To Peterowi tam trzeba na czacie napisać. Tu by było miejsce, nie tylko jedna drużyna golf jest pod tym, pod kluczem. By 3 miejsca jeszcze były. To tam mi trzymajcie miejsce, żeby nie było. Tragedia. Jak? No nie da się. No. No, U mnie może jest w jedna, pięciu. to Dzięki. możesz tu wejść. Bijają. Dzięki. Ja. Jeszcze ci funny man napisze potrzebny medyk te. To niech on się zrobi medykiem. No. Dobra, czekaj. Czekajcie, bo ja sam muszę jedno światełko jeszcze oświecić. Ale ty jesteś tego. Ale ty jesteś dowódcą, to możesz usunąć. No kurde, ale ja nie wiem co to jest, ja będę usuwał, a wiesz. No poza tym ja nawet ci powiem szczerze, że ja nie wiem jak to się robi. No. W życiu nie było. Co ty tu leni? Ja funny man, non stop. Potrzebny medyk, kurde. Spadaj. Ja kurde jestem gdzieś na końcu mapy, mnie wypierdzieliło. Ten. Arel, możesz zmienić drużynę. Tu piszą. Ale jak? No nie wiem, jakoś macie zmienić. Bigfoot.
A jak mam zmienić? To napisz mu, żeby tamtych... No ale to wrzucił. chyba możesz telefon, możesz napisać, nie? A ja tam do Quitpola do tego, ja temu napiszę. Kurde, czekaj, mi się tu cholera posty nie wyświetlają. A tu mi ktoś pisze na czacie. W jakiej wy drużynie grocie? Bo chyba stworza nową. Ja jestem z Lemim, z Johnem Siną, z Masakrą i z Wivernem. To jest to chyba G, tak? Golf. Czekaj. Tu jest tak, Quickball, w coś tam, Radziu, Filip. Tu jest Nimalemigo. Jest Artur, Audition, Huberciuch. Aha, tu jest. Masakra. Dobra. Ale to zamiast my, tu jak się głosowo znamy, żeby być w jednej tej. Kurde, Jankes jakiś mnie ubił. No, easy, na razie Dobra, zaczynamy, ale teraz- wiesz? Na razie zaczynamy. Ale teraz przynajmniej mogę zobaczyć, kto tam wygląda. Ale No to, jak to wbijaj do mnie, Obraz skacze, ej. Ariel, to wbijaj do mnie na impreza, jest ta ostatnio. No jak na impreza? No na... Kuźwa, do tej drużyny, sorry. No nie da się, no muszę zmienić zespół, No no jak? nie da zmienić No No zespołu. to wyjdźcie To tam z tych gry i dwóch jeszcze raz jest. się włączcie do gry, no. No dobra, wyjdę z tej gry. Ale tam jest 32 przecież. A teraz Gdzie? u nas jest 26. No u was jest 32, ty. A gdzie tam? No. A w którym ty jesteś teamie? No tu Kajlemi. Przecież jest miejsce No jeszcze. właśnie, no to mówię. Jeszcze jest... No co, ja teraz patrzę przecież na ten jest 32. Na tablicę wyników patrzę jest 32 hopa. Ciekawe. No, jest No 30 poważnie dni. ci mówię. A u nas jest 27. No i teraz... Dobra, co jeszcze tam raz robisz? wyjdę na Ja tej cię gry. kręcę teraz. Siema, siema. Siema, Peter. No ja Peter, jestem pierwszy w kolejce. Manko. Foxtrot jeszcze u mnie jest wolny. Ajajaj. Nie wiem, wyjdę i spróbuję, ale nie Ja to chcę się już jestem wierzyć, pierwszy że... w kolejce. Nie wiem, ale jest to trochę według mnie niedograne wszystko. No. No, ja. Czekaj, ty się powinien... O, jest! Jest mój zabójca motorek. Bierzemy motor. Teraz jest tak, dużo ludzi, którzy wiesz, tam nie grają z nami, powchodzili sobie na tej stronie, nie? No tak, bo niepotrzebnie według mnie podawali na tym, na streamie hasło. Ja teraz pewnie nie wejdę, bo teraz mi pisało, że jest 64, no to ja chyba sobie Mogło po być prostu... tak, że zainteresowani proszę tam pisać, że tam, nie wiem, do Quitpola czy tam do Lemiego, jakby podawał im hasło, tak? No dokładnie. No, albo na imprezy by wchodzili, tak? No i wtedy hasło by testowali, tak? A nie No powchodzili właśnie. wszyscy, a my, No którzy dokładnie, no napierdalamy... sobie, wiesz, każdy, nie? Pan Staszek Nie możemy z, po tej z stronie. Radomia sobie mógł wejść. Nawet. Tracimy cel Delta. Staszek z Radomia. Przejęliśmy cel Bravo. Dobra, wczytywanie gry. Ale mnie ubił. Też czytuję. Cel Delta utracony. Ale to gramy na prywatnych serwerach teraz, czy co? No tak, Na prywatnym, no. to jest prywatny serwer od Bamboya załatwiony, nie? A w sumie każdy może do niego wejść tak naprawdę. Wynik tutaj jest 0-0, tylko pokazuje ile i ile razy zabity zostałeś, nie? No i co? Jestem w tej samej drużynie, co byłem. No mówię, na pewno tak będzie. Ja też wejdę, to pewnie samo Paweł, wejdę. Wiktor też jest po tej stronie. To niedobrze, no. Tam jest... No niedobrze, no. Mamy czat, Jak to ekipa zryw. Jesteś tam, tam jest Quickball, on jest za to odpowiedzialny. Klawiaturka... Ładnie napisz.
A gdzie jest czat? Echo przejęty. No u Petera, nie? Chyba. Nie u Petera, normalnie ty. Na Messengerze A, ta na tym, ekipa z Na ryb. Messengerze. No. Przejęliśmy cel Muszę Charlie. włączyć. A dalej ci łąkowe są tam? Cel Bravo utracony. Kaj to mnie wybiło. Gdzie jestem? A, no jestem Przemek z tobą. Straciliśmy cel Echo. No, bo to takie bezsensowne. To... Kaj się tu odrodził, kuźwa. Kto tu jeszcze jest u nas? Paweł Wiktor jest w ogóle sam w jednej drużynie, ty. Bez sensu. Jeszcze jest Teraz jakiś... końca rundy, może po rundzie nam się uda. Jeszcze w Delcie jest też jeden z 5 jakiś. Ty, ale powiedzcie mi, czemu ja tu są Kredak. biegą? Powiedzcie mi, czemu ja tu są biegą, do cholery jasnej. No, bo nic nie wiem, na razie. Ten ze zrywu i Paweł Wiktor mogliby do nas dołączyć, to przynajmniej byśmy byli w czwórkę. Ciul mnie z czołga wykurwił. Ja pierdzielę. Mam pograne jak Masakra. pieron. To coś ty Co? coś Przemo grasz? Czy nie grasz? Nie. Ja na razie czekam tutaj. Do Nie, końca na tej tym razie rundy. pobiegam, bo co tu kurde robić? Trochę mi się nie chce tak bezczynnie siedzieć, a ja też kurde nie mogę długo w sumie, szczerze mniej pogram niż chciałem. No. Dzisiaj też taki wyrąbany jestem, kurde muszę się położyć jakoś normalnie spać, bo wiesz, po 5 do roboty. Kurde, ale tu jest chaos. Godołek kurwa temu cepowi, za przeproszeniem, że się mamy zgodać, kto co będzie robił, bo tu jest teraz taki chaos. Każdy se leci i se robi co chce. Tak, dokładnie tak jest, jak go dasz. Ci tu samolotami napieprzają. Ten tam, kurde, widzę, że Marco Polo, czy jak on się nazywał, tam kogoś uszczylo. Marco Polo. Chłopie, no to jest kurwa wariactwo, co tu się dzieje. Echo utracony. Mogli wyłączyć te czołgi. Straciliśmy cel Bravo. Co za grzbiet. Zostaw mnie. Dlaczego tutaj w ogóle nie ma powiadomień, że zabiłeś? Kuźwa i mnie. Przegrywamy. Co Jezu, jest? Wywaliło nas, no. No, Albo ktoś nas... Ja, wiesz co, bamboje nas wywalili, żeby swoich do drużyny wsadzić pewnie. Mm. No, a my teraz będziemy siedzieć i patrzeć, się zalogujemy jako widzowie. Nie, i będziemy Petera patrzeć, też jak wyjebało. chłopaki utracono połączenie z Wszystkich ładnie. serwerem. A serwer nie wytrzymał. A co, bijasz jeszcze mamy, czy co? Tak, Połączenie z połączenie z serwerem. pierdyle. A za tydzień będzie dopiero właściwy mecz. Nie udało się dołączyć do serwera. O. A mnie właśnie... No Mm. mnie No wczytuję. bo tam ktoś coś robi. O, dobra. Mamy się szybko się przełączajcie i przenoście. Dawać. No mnie Włazicie. wczytuję. Dobra. Właście. Nie udało się, no to jeszcze raz. Słuchajcie, mnie dobrze słychać? Mhm. Nieznany błąd. Aha, ale to jest ta pustynia synajska, nie? No.
No. No to nie, to chodzi mi, wczytywanie gry mam. Nie, to Próbuj, powinno Zamek, wszystko być próbuj. tak dogadane. Musi działać. Na przykład, że o 20 już powinniśmy ruszyć z meczem. No przecież, a to jest A, nie, 20:28, ej. No przecież oni już grają i no, że po prostu się to tak popierdzieliło, że nie połączyli No, z tymi no dobra, jestem po stronie Quitpola, tego, Lemmy jest tutaj. Quick mi zaproszenie teraz wysłał. Patrio. No, z Kamilem jestem, z Arturem Masakra. No, Quick mi wysłał zapach teraz. I tak samo. W sumie mi wczytywało, to nie wiem czy to było potrzebne, ale no mniejsza. Ej, słuchajcie panowie, mnie dobrze słychać? Dobrze, sędzio. No, dlaczego? Dobrze, dobrze. Dobra, jestem z tego Arturem. Ja teraz nie Kamil. wiem gdzie iść, bo tego wywaliło chyba znowu Peter, a nie jest. Gdzie on teraz jest Peter? Kurde, ja tu nie wiem, patrzę na te wszystkie nazwy i... No jest Peter, jest z Patrio razem, ale oni mają zamkniętą tego drużynę. No. Aha, znaczy to tam, o ich drużynę to tam kij, ale wiesz, żebyśmy przynajmniej byli, wiesz, z jednej strony, nie? No na razie jestem z nimi tutaj, nie? No. Ale znowu do Quitpola Bambo dołączyli. Ale spierdają. No. No ale czemu nie? No ja zaś nie Dobra, umiem. ja na razie do Quicka dołączyłem. A ja nie umiem zaś do niego, kurde, do żadnego nie umiem sam wejść. Kliką na ten serwer, nie udało Dobra, się. Artur jeszcze dołączył. O, jest wczytywanie, dobra, już my są w domu. Ale ten... A, jeszcze... A, Radziu dołączył do mnie. Ale jest u nas jakiś ten Bebe Danonek jakiś. Ej, słuchajcie, róbcie tak. już. Ej, kto jest... Czekajcie panowie. Kto jest na naszej imprezie? I tak, żeby my się... Chodźcie tak, żeby my byli razem, jedną drużyną i... Ale Przemo... No jestem z Kamilem, Kamil jest tutaj. Ale Kamil, co jest na imprezie? No jest, no. No to do was będziemy dołączać. Róbcie tak, żeby tam było miejsce. Ale ich jest ten. Ich jest tam już 5. No to musicie A wyleźć. kogo nie ma na imprezie, bo tu jest Abu Kerok jakiś tam. No ej, No to nie wiem kto to jest. Ja nie wiem kto to jest. Nie mam pojęcia. Co, usunę I ten to jakiś- z tego? I ten jak jakiś to się usuwa? W1 Zarządzaj to. Devil Inside. Ten Devil Inside chyba też go raczej nie ma tu na imprezie, bo ja go Dobra, nie to ja znam. ci zrobię ci miejsce, Dobra. no, w drużynie. Tego usunę i tego Jakie usunę. drużynie jesteście? Alfa, Alfa. dwa miejsca są. no to... No zaś O. jaki... Czekaj, Kto to Dananka dołączył teraz zrobię jeszcze? mi miejsce. Keraza zostawię. Kerazio. Czekaj. Nie mogę przejść do drużyny. No widzisz, fajnie my się dogadali, no. Easy mode Danek, dla ciebie miejsce robię, ej. No dobrze, Danek. dobrze, czekam. Tak? To ja już robię miejsce, no dawaj raz, dwa, Alfa. Raz, dwa, trzy. Uwa, Mark. To ktoś się wjebie i nie będzie. Raz, dwa, trzy, Nanek patrzy. Ej, a kto to jest ten pan? I Odixon. No, Ale tu jest Dyson. pomieszane. Jakie Ale tu ten jest Kerazio, pomieszane. Ej, a Audition jest na imprezie? Ty, a czemu ja nie jestem w tej waszej... Co jest grane? No bo jak się logujesz, to cię gra automatycznie wyrzuca, żeby była równowaga. No ona nie jest na tyle inteligentna, żeby wszystkich ze zrywów ciepać do zrywu. No właśnie. To dopiero jak Ty, chwilka Przemek, pogrosz. Weź tego Kerazio usuń. Automatycznie No, on jest na to moje imprezie, premium. A jest na imprezie, tak? No. A kogo nie ma Aha. na imprezie tutaj jeszcze? Z tych, co tutaj No są? mnie nie No ma. nie no. Trzeźwych. No dobra, Audison jest? No nie ma, bo nie ma równowagi. Widzę, że chłopcy chcą tu przechodzić, a ja nie umiem przejść, no. A mnie wczytuje. Aha, ty nie jesteś po naszej stronie w ogóle. No, bo kurde, tłumaczyłem ci to przed chwilą. A, Że no dobrze, gra no, po prostu teraz wyrzuca kumam. belekaj. No dobra, to na razie tak zostawiam jak jest, no. Nic na razie. Właśnie to jest
wiesz, za mały serwer dał, kurwa. To powinno być 64 na 64. No, o ile by to PS4 uciągnęło to. I co, już grają? Wojna jest? Czy co teraz? No oni se grają, no. No, Oni se grają, mają set team zrobiony, a my, wiesz, my stoimy jak... My są drugiej kategorii, rozumiesz, i ten. Czyli Przemo, u was wszyscy są w tej, tak? Są wszyscy w imprezie. Ja muszę nową No tak. impreza u ten kondycjonalnie ogarnąć. nie ma, ale chyba, tam nie wiem. Tylko jest ona otwarta. no. Jest Kamil. No ja nie wiem, to ja sobie na razie dołączę do golfa. Do mnie Artura. dołącz. No ale kaj ty jesteś? No, u czerwonych. No ale to przecież... Jak ja nie zmienię zespołu? A nie, zmieniłem, czekaj. Dobra, no to jest... No, a ja zaś nie umiał zmienić zespołu. Nie umiesz? No nie umiałem. Nie możesz. Nie mogłem. No nie da się. Nie pozwolili Znaczy, mi. no ja teraz nie mogę, bo niedawno zmieniłem. No, a ja nie umiałem zmienić, bo nie mogę. No ja ci się nie pierdzielę, no wejdziesz tu czy nie, chłopie. Kurde bele, ale by ich gnoi przejechał z kubańców. Nie, po to powinno być inaczej, po to powinno być zrobione hasło, kto chętny pisze do tam na tym i dostaje hasło, tam na przykład jest tyle nasz i jeszcze No, to dokładnie. kopać. No, ale przecież tak było zrobione. Wszystkim hasło serwera podali. No, a jak? No ale wiesz, no ale było podane hasło na tym, na streamie u Petera, normalnie dla wszystkich. Ale przecież na dostępne, nie? ekipie zryw było hasło podane. Godzina wcześniej było hasło podane, panowie. Quickpol No to ja godzina nie wiem, wcześniej mi podawał nic nie hasło. wyskoczyło. No na czacie tutaj, co jest z tego, na Messengerze. Aha, to ja kurde widzisz. A no to jak ja macie nie to włączyłem. powyłączane, ja mam takie powiadomienia, bo to jest dla mnie ważna ekipa, także mam włączone, no. No i było godą ci, godzina wcześniej było hasło podane. Żeby nie było tak, że po prostu nie wejdziemy. Snajper. Ja nie wiem w ogóle na kogo tu strzelać, opie. No. Nie, ja ci powiem, że Najlepiej do przeciwników. By były miejsca, tylko znowuż inni dołączają jeszcze. Nie, po to nie ma, nie wiem, no powinno być, ruszamy do boju, od nowa, ruszyć i nie wiem. Lewi powinien zapowiedzieć na tym swoim live, że gramy już na serio. No przecież grali już. zabawy. Ej, u nas jest miejsce w ekipie jakby co. zespoły są pełne. To co, Nanek, grasz w ogóle coś, czy... No gram, no to. Szkoda, że w ogóle nie umiemy się jakoś tak zgrać, żeby byli na jedną imprezą razem, nie? No. No. Trudno. No tak, żebyś był po naszej stronie, to bym ci dał. Tutaj byś wszedł wtedy. Nie, mi chodzi obojętnie po jakiej stronie by był. Czy by był po stronie zrywu, czy po stronie tego. I no, żeby po prostu być razem w jednej drużynie, w jednej tej grupie. Aha. Żeby po prostu razem biegać. 5, No. na imprezie. No. Tu mam bazę. Kurde, man. Artur. Zryw mi zabija pasję, no. Ja cię pomścił, Nanek. To dobra. To fajnie, żeś ty tam jest. To czekaj, ja tam za chwilę do ciebie. Uważaj, żeby ci się nic nie stało. O, A. właśnie mi się stało. Kał nie, Peter mnie, kurde, dobił. Kałą był. Kałą w los. Za winklem był. Poszedł tam od drugiej strony. A już leży chyba. O, dzięki. O kurde, czołg, uważaj, Nanek. Jak go walnę. Co? Przejęliśmy cel. Arturo. Nie, to jest, ci powiem. Kurwa ma. To jest pieron, jaki to jest pieron? Za bardzo nieogarnięte i tak nie wiadomo gdzie, co, na kogo się patrzeć. Ja się tam zrespię na E w tym czołgu może. Przynajmniej coś zdobędziemy. Tutaj. Na. Dawajcie na G. Nie z G cisna na A. Cel echo. Żako. Kurde, Franco pierońsko.
No i w sumie nie będzie wiadomo, kto jest lepszy. Jak będzie, no będziesz widział po punktach, nie? A w sumie niby. Co to było? Nie wiem, jakaś fajna kobieta. A ja tu killi nie pokazuję, czy pokazuję? Nie zabić. W pobliżu znajduje się zestaw z miotaczem A, ognia. pokazuję normalnie. Mam miotacz ognia. Powiem wam, że zrobiłem teraz numer. Wszedłem z pociągu, z tego czołgu. Czołg się spadł z górki i przejechał niego. Właśnie słyszałem bo słuchawki z boku mam z kompa podpięte i Tutaj kurwa. ktoś jest od nas. I co? I Peter ryczał? Kurczę. Ja i Petera przejechał po tym czołgu. się wkurzył chyba. O Jezus. A na streamie to już jest, czy to już było? Było już. Mhm. Ale u Petera ma na cofnąć. Ten. No. Gdzie tu kurczę? Wy się tak nie odradzajcie, jak ja widzę, jestem w pobliżu, to was uratuję, tak? Bo sami się odradzacie niektórzy. Ej, Kto tam Co się to mówa ma? tak? Jedziemy na mek. jademy. Czekaj, niech to ino do końca sam będzie. Dajemy Bo na przejmuję. Dobra. No dobra. Jadzin. Uważaj, tam jest. Na mek, Ja. uważaj. Kurwa, teraz to są Kurwa. nasze tam, Czekaj go nie? chuja bych przejechał. Ale mi. Kurde pak, to za... Ej, ale to zamiast nas zostawić głupek, nie? No. A ja na tym motorze kurde nie umiałem celować, nie? Bo mi we wszystkie strony latało. A Kamil wyszedł z tej tego czy co? Cel Echo utracony. Kamil poszedł do innych, którymi może nie wiem. Ja, To też znaczy... O. Kuźwa mać, co to są za pały, nie? nie zdążyłem. Ej, i zamiast się naparzać na ta inna drużyna, to się wszyscy naparzymy na siebie. Na każdego to nie lepiej, nie? Czy Nanek tam podkładaj Kurde. wtedy? Właśnie mnie Filipos zabił. Nie no masakra, niestety. No my tu jesteśmy powiedzmy na mek sami i w zasadzie gramy we dwóch na całą resztę. No. A kaj z nim gadasz? Z kim? Masakrą. Nie, Onikaj. Znaczy masakra ma chyba streama. Aha. Z tego co widziałem wcześniej. Kurde, a. Pójdź na A cisnym. O, jesteś. Biegnę tam. Tutaj będę to wszystko. Kurde, którędy tam dojść na te A, cholera. No tu do góry pójdź. A tutaj są nasi, kurczę, no gdzie tutaj leżą. Leżo i kwiczo. One tam leżą i kwiczą. Foxtrot utracony. To jest. Jeb im tam. No jak teraz, co wczoraj było z tobą? Wal im tam ostro. Ładuj im tam ostro. My to jeszcze graliśmy tam Oh shit. z godzinę. No naciągaj żeś te bełty. Jeb, ciulej tam. Ciul, zaś mnie kurwa Filip uwalił. Kurwa. Kurde, wali tam z daleka. Jak coś to ja jeszcze Nanek żyję. Mhm. Oni tam idą ku ciebie. Kumie? Idą kumie? Ja ku ciebie. Dobra. Jakiś Made in Poland. O kurde. Ej, a to za tyle było zabiłem łeb. No i żebym Lemi wiedział, mnie to, już zaszedł. No. to bym nie Nie, to zabijał.
To jest bez sensu takie coś, kurde, tam oni wszyscy mają komunikację między sobą, a ty tu nie słyszysz i nie widzisz nic. Ja nie wiem, jaka jest ta reszta naszej tej. Ja też nie wiem, No, oni są Kamil na był A z są nami. teraz. Ej, Kamil był z nami i wyszedł z naszej drużyny. No. Jaki Ej, a my Kamil? wszyscy, co tu jesteśmy przeciwko No nim? tutaj ten, co imprezę zrobił u nas. Czy on... Ej, nie, Ja to zrobił Marta, imprezę, o, to jest moja impreza. Jestem u ciebie, dobra, sorry. Ale nie, bo on był u mnie w tym. Made in Ale Poland. Nie ma ciebie. Czekaj, Made in Poland. W jakiej ty jesteś drużynie? Z Lemim? Czy przeciwko? Nie, przeciwko. Przeciwko. To wleź do jednej drużyny, żeby my się umieli zgrać, żeby fajnie zagrać. Kto tam jest jeszcze? Grzegorz, ty jesteś u kogo? Z Peterem? O nie, Ja tu czołg jestem- leci! Czołg jedzie, Boże, pitaj chopie. Wstawaj. No, Grzegorz, jakie jesteście? Ja Ja jestem w jestem Alfie. tutaj... z Peterem czy e, przeciwko? Drużyny, ja jestem przeciwko w Peterowi. Alfa, ale ja jestem... Kurczę, jestem Made in Poland, czyli jesteśmy w Enemy Teamie. No, ja jestem z tym Made in Poland, także czekaj, kurde. Siły sojusznicze jestem, no. Mhm. Dobra, no. Wiesz, fajnie by było, jakby my wszyscy byli w jednej Kurde. tej. I znowu ten, nie, bez sensu. Ja chyba dzisiaj długo nie pogram, bo Połowa bitwy za nami. to jest troszkę... Ja. No bo my są u tego. Coś. Aha, dobrze, pasuje. Wyście są tutaj u góry. Walić tego Pajsa i tego w Peko, albo dołączyć gdzieś. No, aha, do mnie nie dołączycie. Bo to nie jest moja drużyna. No, My by musieli... Czekaj, ja mam... Aha, nowy nie stworza. no nie. Nie da się już. No. Trochę nanek pomieszane to. Czekaj, no. No jest to pomieszane, no niestety, no. Ale patrz, Nanek, tutaj kurde alfa drużyna jest 3 od nas. Made in Poland, No to Grzegorz właśnie. i Mazi. A tych dwóch No. jest jakichś chyba innych, nie? No, Ten no. WPCO jakiś- Ale oni nie mają... Aha, ale to jest... No. Aha, ale oni są No i już my są w domu. ni niwki, ni w oko, kurde no. No. Ani oni nie wywalą ich, ani my nie wywalimy tych. Czyli jest pad. Mamy pad. Patrz, poda Ten, patrz. że my będziemy patrzeć, jak któryś ucieknie, na przykład ten w Peko albo Pace, no to damy, wiesz, cynka i No. może się tak szybciej. Raczej wątpię, no. Jedynie obserwować... Może się ktoś przenieść, bo ja wyszedłem. Ale wiesz co jest najgorsze, że medyków nie ma nigdzie obok. Nigdzie nie, kurde medyków nie widzę. Biegam, nigdzie. Fuck, ja się spalę. Kurczę, z miotaczem ognia. No ale Audition nie jest ze mną. C tracimy. Dobra, Dobra. Dobra, no trudno, no nie będziemy Temat. dyskutować tu o głupotach, no. kurde, stań tym czołgiem, jedzie, No tak, jedziemy z tym Hoxem. czas pieprzać. O, shit. Kto cię tam udupił? Masakra. Masakra, dosłownie ich przenośni. Czołgiem, wiesz? Kurde! Kamil Pieroń... Już mnie denerwują ci pan. Kaj się odradzamy. No. Kaj się odradzamy. O, cholera. Wyskoczył. Muszę. Bierzemy kuźwa jakiś czołg i robimy naparzanka. No lelo, No czekaj, no że nic nie ma. No. Ewentualnie na koniu możemy we dwóch jechać. Nie. Tylko nie wiem, czy to Dobra, się da. to pójdź na F i będziemy atakować C. A jest czołg na F. No to bier go. Bier go i przyjedź po Ty mnie. jesteś Kaś tam Poniżej. Gdzie ty jesteś? Poniżej F. Tracimy cel F. Kurwa, ale mnie ubił ktoś. Sorry. Moje gadło. Cel brawo. O, czemu on opuścił? Nie wiem. Zginąłeś? Ja. Łaził sam jakiś. Bo to nie do końca Jakiś tyle trep zgrane, Z zrywu łaził sam i mnie skasował. No to wskakuj tu. Kaś ty je. Ojej. No w czołgu. Dobra. O shit. Co? Coś tu wali do mnie, nie To wiem po- co. To powinno być takie bardziej do mnie zgrane, coś kurwa. Idzie do ciebie się nabi... Nie idzie, czekaj. No nie umie do ciebie. Ja zaraz...
Ja U Piton do nas mnie teraz zaraz jest rozwali. tylko 4, nie? No. Co ja mam za broń? Jankes pistoleciki i małe. Robert Timma. Nie wiem, czy oni są na imprezie. Kurwa, gdzie on mnie zrespił? No ale Artur, wróć Artur. Przemek, wchodzisz na nasza impreza, widzisz kto tam jest. Kurde, co ja miałem za bronię? zobacz. No, zobacz, jak kogoś tam nie ma w twojej drużynie, a umiesz tą drużyną kierować, weź ich wywal. Nie, u nas nie ma. A ja nie jestem dowódcą teraz. Ale co, dwóch będziemy grać? No, nadaj mnie ten zabił. Kurwa, specjalnie to tak robi. Zobacz, wywal, a potem mi strzela. Kuźwa gnoje. I kto? Jakiś Gzuza. Dobra. Ja się respię na F. I pójdziemy na TE może. Kurwa. Co? Nie krzycz tak. Nie możesz tak krzyczeć. Ojej. Ty, Nanek, na E jest motor. Na E jest motor. Znaczy na F, co ja gadam. Na F jest... Na F. No to bierzemy motor, będziemy motorem walczyć, no co? Nie ma. Jest tutaj, stoi motor. Ja koło niego stoję. Kajś ty je. Albo te, pójdź sam, same małe czołg. Tu jest tak, odwróć się. Gdzie? No to odwróć się. Gdzie tu są A te tu. frajerzy? Idziesz. Znowu quick. Chodź, obejrzymy to. No, Cholera. Ja jada, ty szylosz. dobra. Na ich tak opóźnię, no ich tam, wiesz. Co? Nasz pociąg pancerny. Opóźnia ich, żeby wiesz, nie wygrali tego. Siup. Czekaj, cicho, czy musi larmo robić? Jademy na A. Dobra, Albo podnoszę czekaj. tutaj jednego. Czekaj, nie byłoby tu dobrze ten przejąć. Tam jest hop, widzisz go tam? Patrz, tu są. Patrz, no. Dobra, ja tu normalnie muszę Kurde, być pierwszy. przejechałeś pociąg. koło niego. Ciężko. Kało nie. Jak będzie walił granat, to mi Kurde, powiedz. Ja tak nie umiem walić te. To się musi Się rzucić. Wszystko tak kolebie. Czy musisz... Ja cię Zabiłeś go? kurczę. Zabiłem, ale drugi go potem uzdrowił. Ale tu ktoś z tyłu był, ktoś z tyłu nam tam walił od B. Dobra. Coś ty to za klapa otwarł. I on nic nie otwierał. Ej, a tu ktoś mi napisał tego na czasie. No. Siema, jestem od BB, od Bamboja. No i dobrze. Kciul. O kurde, Ale, pod ale mapę spadłem ty. jaki mściwy, bo napisał siema, jestem od BB, kurwo. To... Że zrywu nie lubi. Nie. Zryw to jest najlepsza ekipa. No to, a to co, nie umiałeś mu odpowiedzieć, Przymo? Nie zauważyłem, dopiero potem zauważyłem, a już nie było już. Jakbym to zauważył, to bym mu tego powiedział. Bana po. Bana. Ale ja mam jak... Czaj, SMS-a o treści pomagam, panowie. O, Jada cugiem. jedziemy pociągiem. Ja też. A ja Dobra, Ancugiem. takim anczungiem. Ancugiem. Pośpieszny pociąg. Cug to jest pociąg, a Ancug SPS. pośpieszny. Też Ślązak z ciebie tak dziwnie gadasz. Podo, tak dziwnie gadasz. To ty dziwnie gadasz. Ja to mówię tam normalnie. polsko, Ej, w tym, w Alfie jest... Wow, jaka tu jest fajna broń, Gintry. Ładujcie tam. Dobra, przyjmujemy, tam ktoś leży od nas. Dobra. Hej, jada pociągiem. No ty już będziesz przeżywał to. Pendolino. A Pendolino miał wypadek. To jest gówno włoskie. Najlepsze są polskie pociągi. O kurde, Jantes tu się zaczają. No a tam nie, bo mnie Nanek zaraz rozjebie. Pierdala. Nie, ale dostał.
Nie chcę Nanek ciebie rozwalasz, ale... To nie rozwalaj mnie. No, ty mnie rozwalisz, nie? Ja cię nie rozwala, bo prowadza. Aha. Dobra, Co ty sorry. prowadzisz? Cuk. Pociąg. To on się chyba sam prowadzi. Nie maszynista. Dup w czołg. Nawalajcie w ten czołg. Dup poszedł. Ale już przejechali my. To już w niego nie trafia. Straciliśmy cel Foxtrot. No Nanek, cofaj tutaj No. tym złomem. Czekaj, hamuja. Tak długo? O, Ten Bamboy to musi być... On też kanał, bo tam kumpel, ten taki Marecki. Właśnie go ogląda, Bamboya. Szmatę. Bambo to nawet może spoko klient, ale niektórych chłopaków ma kurwiałem już. Jak chcą przejebać. O, bo nie, taki co zrobisz? Są ludzie i ludziska. Ładuj cię w ten czołg. Lemi, do boju, kurwa. A nie leżysz mi tutaj będziesz. Czekał, aż go uratuje. Ej, no. O, ale wyleciał. A go podrzuciło jak... Jest polowanie na bambojów teraz. O, Nie można snajper im dać jakiś. wygrać. Są czwoki. Dup. Taś. Ptaszki. Okej, tu sam kto je. Jakaś dziwka jedna. Kurwa, a tam u góry Na A, jeszcze panowie. było. Jadymy na te A. Zaraz ich tam opanujemy. O, zginęła ta dziwka. O, Cel Bravo. Aj, prawie w samolot trafiłem. Prawie, z wielką różnicę. No, tutaj beka mi na tym live. Świnia. Nie wiem, który to taki był. No to Kerat na pewno. Chcę napierdalał się byle czego. Był. Na tym Śląsku to was kurwa futrują. Śląska to od razu, że beka. No. O to ty nie beka? Jest rozwalony. Bekałem. Przejęliśmy cel. Poszł do domu. A tam jeszcze jeden jest, kurde. Dostał, unieruchomienie Kurwa, silnika, za- pięknie. Nanek, hamuj! Wsteczny! No czekaj, hopie, zamiast tych wajchów, rozumiesz? Jedna wajcha, druga wajcha, trzecia No co wajcha. ty, nie umiesz pociągiem, kurde, sterować? Przestań. No. Ładujcie je w nich tam. O, dostał. Jakie walki masz na mnie? To gra jest. A. Nanek, jak mnie zabijesz, nie? Jest, dostał. Twój pociąg. Mhm. Kurwa. A to idź ka indzi. A, indziej, no. A nie, sorry, teraz ktoś inny mnie zabił. Jednak pociąg mnie nie rozwoił. Bambo. Smart. Ale wygraliśmy to, nie? No kurde. Przegrywamy. On tam jeszcze żyje, nie? Już chyba jest No zniszczony. bo oni są bambusy, są, kurczę, no. Wiesz, myślą, O, że za hopy. co teraz. Jest, jeden dostał. A jest tam ten czołg dalej, posrany. Stoi, no. Ja tam próbuję z daleka, ale kurde, ciężko tam... Ło! Spsuli mnie! Ja uciekam. Nie uciekaj, no naprawiaj ty, głuptasiu, Ale ja nie mam czym. No cugną zepsują, No ale ja nie mam tego. Klucza nie mam. No już na zoli leży. Ciulu. Ja, Kaj leży, to daj mi go. Farmazony. Kto tu z tyłu, kurde, strzela do mnie? Te. Kurwa, nie pociągu. widzę nikogo tutaj. Ja, Biegam uciekajcie. jak idiota. Zostawcie mnie tu samego, ja. O, dostał. Pitom. Te, wracaj tym cugiem.
O, imię ubili. Jakiś Zankal mnie zabił. Zizi Haja. Zikhal, ja. Zabił mnie jakiś. O, i jakiś na koniu jeszcze jeździ. Aha, to nasz. Bo go zasiekał. Dobra, zdobywamy jeszcze- tutaj E. Kurde, Kaj się zrespił. Kaj na drugiej stronie mapy. Kaj ten pociąg. O, jedziesz, Danek, dobrze, że jedziesz. O nie! Kurde, Koniec, Hubert. zwycięstwo. Porażka. Teraz Nanek, ej, próbujcie wejść może, jak już się dostaniecie. Ja. Jakiś kopytko w tamtej drużynie gra, no sorry. PTFO jakiś, nikogo innego nie ma z taką nazwą. Jest jakiś Zankal. Ten, albo sabotaż Słyszałem, że Ej, albo sabotaż stosujemy. Będziemy latać rozumiem po mapie i ten Peter nas będzie zbijał, a my będziemy wygrywać. A zryw będzie wygrywał. ta drużynowa gra, nie? No. Ej, Lemi 7. Zobacz no. To jest wszystko oszustwo. Obejrz, który jest. Pierwszy? Hmm? 7. Dobra, może jeszcze jedno. Ja, a my są z Banboyem w teamie, nie? A to jest pomieszane. No tak. Nie ogarnięte. No, Tylko ta mapa będzie? ja, Nie. cała reszta ma tylko tą mapę jedną. Nie, bo mi pokazywało dalej pustynię, a kurde, gramy co innego. Ja. Jak już ktoś No. odchodzi, to z naszej drużyny odeszli, nie? Tak by nie mogli z tamtej odejść, kurde. Gdzie jesteście? Ja Co tu za- siedzę. No, teraz opuścił. Taki Kaj, jesteś- W1, coś tam, są zrywu, ale nikogo nie ma komunikacji. Nikt nie Kaj jest. jesteś, Nanek, grasz? Dobrze grom. Dawajcie tu tutaj. Dajcie grom. Czemu bych nie miał grać? Ja zdobywam G. Wsiadłem do samochodu z kolesiem. Ej, Dobra. Danek, jak zginiesz, to spróbuj przejść, albo ktoś, bo teraz Kerata nie No ma. czekaj, kto tam jest na naszej imprezie? Czemu się ktoś nie odzywał? No ja jadę z Arielem i z Nankiem. A killer? Killerek? Ja jestem. Jesteś. A ty jesteś z kim? Z Przemkiem w tej drużynie, czy jak? Wyście są razem? Ja jestem. Ja No teraz nie, przyszedłem, nie. ja teraz przyszedłem do Echo i tutaj jest tak Array, Made in Poland i Nanek. Aha, no to dobrze. Mówię, w No, zespole jest ten. no i No to od przynajmniej jest nas, Bandiego. jest nas no, trzech. przynajmniej 4 nas jest No, teraz. teraz Czterech w sumie, nie? Przemo by mógł do nas też dojść i już bymy mogli walczyć, no. Już by była ekipa. Ale przeciwko zrywu? O Boże, to jest No, gra. co zrobisz? To chodzi o to, To by żeby... musiało być... Wiesz jak? No dobra, to spróbuję przejść. Ciul! Ale nas rozdupczyli. Kurwa, ale ktoś mnie uratował, co za łeb. Jechałem mu pod całą lufę. Co to się stanęło? Nie wiem. Dobre pytanie, co tu się stało? Ej, hopie! Chodź, bo nie ma... Wyłaź z tego... No, Arel, wyłaź z tego, podeprzałem idziemy się. E. E i F nie jest przejęte. Kopytko 4. Kurwa, każdy by Dobra, chciał dołączyć, idziemy. ale to... lecę za kopytko. tobą. Chodź, Nie se wiem, zamek czy przejmiemy. na live, czy na imprezie, Hopie, dostaniemy punkty. ze zrywu. Lo, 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 La, lo, la, lo, la, la, lo, la. lo, ała. La, la, Odruty, la. że się poranił. A ja też, pierońskie druty, że... Poranił, że się odruty kolczaste. Teraz rozumiesz się sam Kaś schować. I czekaj na tych Judaszy.
Kamil jest lecimy. też. O kurde, F Jestem. zdobywają. Co? Po jakiej jestem stronie? F zdobywają. U Kuźwa. góry. Cel Echo. U góry F? Teraz akurat mi się... Ja mam ten... Kusza. Ładuj w nich tam. Ja mam z 2 może gra. Ej. A gdzie ty jesteś znany? Jeb. Ty tam po Kurde. tamtej stronie? Ej, no ty... Jakiś devil. Kurwa, gnoju zasrany! No oczywiście, kto? Ekipa zryw. Za bardzo nie ogarnęli tego. Nie wiem jak to w ogóle nazwać. To poznanek na TB może teraz. B? Ja B. Na B? Bo tam są... No, nasi tam są zdobywają akurat. No, dojdziemy na Może B. zdobyć. Na B i potem na A. No, wiadomo. Kurwa. Ja się tu schowam. Jeb go! Do kogo? Haha, jeb go! Granata! O kurde! Ale nas zaszli od lewej. Nie, no nie wierzę w to. Ja nawet nie zdążyłem zrobić. Dobra. Ej, a tu pomieszało faktycznie, bo jestem teraz z Lemim w zespole, w drużynie teraz. No. I z Johnsonem. Johnson i Johnson. Johnson & Johnson, nie? O. A Tak. WC kaczka. Johnson. WC Picker. Mhm. Na C, Manek. Mhm. Dobra, C zdobyte. Charlie. Gdzie tu są jakieś... Johnson biega! Johnson. Ja idę za nim, żeby mu dupę ratować. No, Johnson prawie by cię ubił. Oh shit! Chyba Johnson. No, czekaj, ja się zostawię. Kurde, snajper jest tam cholera na skałach. Snajper! Ja No też pierdzielę. kuźwa na czego snajper. O snajper. John Czekaj. Cena. Wyborowy. Ja nie wiem, No ja nie, tu nie, nie, to umiem nie był nic ten. ugrać. To był ten. Cel Echo. Okej. Ten. A, bo strazi za tym Ale medykiem. mi przyjebał z czegoś. Pierdol. Kurde, ja też myślę, że to wiecie co, jakoś tak lepiej będzie. No, lipa, trochę lipa. No, troszeczkę tak... Nie ogar. Taki każdy przecież... Le... Puszcza. No, Co on to robi? Co tu się stanie? co on to zaś robi? Transmisja offline. A kopalnie może nie- prąd mu wywaliło, ty? Tak, jak ostatnio. No, Johnson też opuścił ode mnie. Kuźwa mać! Przemek, ty... Nie komentuję tego. Ej, widzi, że koleniego leca. Widzi, że Jopiego nie widzę. No a może nie widzi, że go nie widzisz. To nie jest takie a co ja proste mam? wszystko. No, ja tu wpadam, ktoś stoi, to morduję, no. No. To mam Co ma wyjść. upaść, nie utonie. No, ja dopiero widzę, jak zabiję kogoś. Przemek, z ciebie taki hachar. Hachor i hapol. Ja, pieruński. Haha. Straciliśmy Kobyła jest. Pierona. Jaka kobyła? Kto to o kurde. powiedział? Kobyła jechała. No. A, kobyła jechała. A. Kobyła ma mały A bok. tam u was kobyły są jeszcze? No. Z dorożkami Wy tam nie jeździmy, macie nie? samochodów? Nie. Nie, my nawet asfaltu nie mamy. My mamy ino wągel. Ino w zima je ciepło. Wągel i Ko- kupalnie. ktoś połamany Gruby biegnie, i że- gruby. Ja, gruby są najpiękniejsze. Kaś ty, Nanek, ty żyjesz? Ja tam kurwa widzę te kropki czerwone, ja tam ładuję, no ale nie mam snajperki. No ja chcę wziąć snajperkę, ale zaś nie chciał, jak padł medykiem się trochę pobawia, nie? Ja cię, co tu się dzieje? No obejrzyj, co się na streamie u Petera dzieje. A co się dzieje? No nie wiem, co on porobił. On poszedł, przerwa Nie, zrobił, bo czy co? Ja jak byłem u niego, mu się bardzo lagowało. Tragicznie ten, wiesz, takie... Kuźwa mać, kto mnie zabił? Straciliśmy cel Alfa. Te pierony do wody wlazły, wiesz? Ja już nam A zdobywałem z tyłu. No. Ja cię przepraszam. Jeb Ludzie mnie! są wkurzeni, bo przyszli na streama. No, całych 60 ludzi się wkurzyło.
No. u Petera. I teraz zostało 13 prawdziwych widzów. Arek, jak ten Janów ty jesteś w chuj ładujesz, znaczy Pieronów. Ja jest na A. Tam jest czołg na A. Stoi tam. O, jakiś... Pyk. Przemek dostał właśnie. Weź, Jeb weź, to rozjebał. jak ty nie mogli zauważyć mojego... Kurde. O, opuszcza wcale do uczący. John Cena. Manek, O leży. Jezu, co to się stanęło? Manek, Dawaj, apteczka. dawaj. Kaj ty jesteś? Odwróć coś. Kurwa, wiesz co bym miał ochota... O nie! Wiesz jakobym miał ochota wleźć tam, rozumiesz? Dup. Ale mnie rozwaliło. No, Manek, ratuj. Haś ty je. wejdź i co zrobić? I go wyciepać z Dobra, tego czołgu. Jakiś Spartan mnie uratował już. Kaję ten czołg. Kaję on je, ja go zaraz zabija. Ale ty mnie zostaw. Ty, a mi coś kurde z... Obcęczka. mi przycina, tak i... Skacze mi chłopek tak, hop, hop, hop. No, no, O, niektórym shit. też tak widzę. Co ci... Ciężkie uszkodzenie czołgu. Jebany. No oni Ja pierdzielę. Oni zwariowali, co tu się... Kurczę masz. Kurde, ale wlazłem prosto. No, Lemmy znowu nadaje. A to tam u niego się dzieje na tym streamie. O, pan mój Jupika jej. No, zobaczmy co tam się u nich odpierdala. Mi się wydaje, że ta była mu, jego żonka A! wyłącza prąd. Ty jest zgubi. Nie? Ten. Czy co? Jak się to nazywa? Interesuje mnie te 6 osób, co pokazało, że łapka w dół u tego Petera, nie? Co? No to są wszyscy z Bamboya Bamboje. weszli. Mhm. No nie. Kurde, mnie podrzucił czołgiem, akurat musiał tu przyjechać, ty. O kurde. Bambo im No kazał widzisz. obrażać wszystkich, nie? Łapki w dół ładować. No pa, ja nie mam problemu, mnie nikt nie oglądał i nie mam żadnego. No. No. I Oby tak mnie. się to Mnie tam robi. nieraz, teraz jedna osoba mnie ogląda, tak nieraz dwie, tam wiesz, tam się tam paru nazbiera, tam No. szału nie No ma, ja ale tam... najwięcej 6 miałem, nie? To już normalnie trzeba było zdjęcie zrobić. Kurde. Czołgiem. Ja tu se na D przyjechałem z czołgiem. Gonią na C, same kwadraty. Dobra, może spróbujemy tu. Ej, Peter, to włączył ten czat, czy nie? A, czy ta impreza? Jaka impreza? Live'a. Jest Crunch Chips, jest impreza. Live jest. No? No podostałem potwierdzenie na tego. Na komórkę, że live'a włączył. Peterowi prąd wyjebało jak to, nie? To fajnie, to. Pójdziemy matca na ja i dup. I zaś jakiś kurde. Nie Menel. zapłacił rachunku i wywala mu prąd. O, dzięki, ktoś tu mnie uratował. No, Już mnie zbanowało. Co, bana dostałeś? A nie. To cię ten, Bamboy cię zbanował. Nie, na czacie, że ci tam się rozpędził. Dobra, panowie, na razie staram. Padasz już, no. Dobra, no. No, cześć. Spoko, spoko. Kto tu czołgiem stoi? Dziki. Jakiś dziki. Kurwa. I tak to mieli Tak, mieć ty dograne samolot jakoś nie. super, że nie wiem. Ja. Najlepiej dograne jest to, jak my sobie wejdziemy, kurde, w 8 i se gramy sami z byle kim. Tak. To jest wtedy dograne. Cel E. Mamy prawie dwie drużyny. Ona się po 4 podzielić, wtedy gramy, wiem, że gram sam. A Peter chyba nie ma tego live'a.
Niby ma, no widziałem. Kurde. Dobra, jedziemy dalej. Dup, nie zdążyłem pitnąć. No, ja opuszczałem imprezę, kurczę. Frytał Cup, kto to był w ogóle? No Ja. właśnie. Nie, bo mi się wydaje, że to powinno być w sobotę zrobione. Tak jak ludzie mają wolne, większość. Kurczę, odbiera się mi. Napierdolę. Kuźwa, masakra A na ja chciałem głównej. ratować. Ej. Masakra jest na głównej. Ekipa z Ry, VS... Masakra? A, na głównej z tego, YouTube Gaming. Obejrzyj. Jak się synek wyrobił, obejrzyj. No kurwa mać, no gdzie się nie ruszę, to mleba. No nie, No, ty to co ty ja nadal- wejdę do... Kurde, Ej, co wejdę taki do czołgu, to rozwalają. Stary grasz w zrywie i nie jesteś na głównej tej imprezie. Ale nie godem o głównej imprezie, opie. O czym? O co on ma? Tego YouTube masakra? Gaming na głównym oknie Aha. jest. Tak, tak, Siema. na pierwszej stronie. No. Siema, o. Chyba Weź. tyle. Kaś ty jest Nanek, co ty nie grozisz? Wyjebał mnie. Ej, ale Peter już nie Co gra. ty gadasz? Powychodzili wszyscy. Czemu? No nie wiem, powychodzili. Pierdziel, co za... No zobacz sobie ile ich jest. Ej, co to ma być? No ze zrywu to jest połowa teraz, nawet może mniej niż połowa. No, ale tamtych w ogóle nie było praktycznie, przecież graliśmy praktycznie w dwóch drużynach, nie? No. Quidpol jest jeszcze. Kurde, to kopytko jakiś mnie zabił. Ze snajperką kampi. Ja, to jest naprawdę porażka. O, coś tam. Nie, to Wiewiórka będziemy mnie zostali- zabił. Kurwa. Jak Ale to może? nie zostali tylko w tym. O, do Paweł Wiktora i do Patrio chyba dołączę. Także Nanek, jakbyś wszedł, to dołącz do Charlie. Tam jest Patrio i Paweł Wiktor. O, ja i Jankes teraz dołączył. A. No ja spróbuję do Nanka przejść. Kurwa, bo to coś. Gdzie jesteś, Nanek? Dobra. Masakra. Kurde, coś głos tnie znowu. Jak przerywa ten głos. Pieprzony samolot. Kurczę, ej, Arer. Co? Arer. Tutaj bym dołączył, tylko że kurczę tego. Jest jeden tam. Jakiegoś innego tego. Pluton. Dupa go rozwaliło. No, bo było nas 4, ale No, to dołączył. dobił. No bo tutaj na razie dobiję. Ja, gromy. No. Ale mi pisało, że że dołączasz. Quidball też opuszcza. Chyba się skończy ten serwer i się wyjdzie.
Bo Creeper opuszcza już tam, wiesz. Radio opuszcza serwer. Coraz pierdolę John Cena opuszcza serwer. Masakra. Jeszcze tam został tylko Devil Inside. Tu Viverno. nas Made in Poland, jakiś Mario, O, wszyscy zwijają. jakiś Mik. Teraz już w zasadzie zostali tylko jacyś tacy mniej znani, przynajmniej ja ich nie znam. Już zostali i potem będzie, wszyscy wyszli, spękali, nie? Będzie spękali. Nie, po prostu to było niedograne. Te hasło po prostu miało nie być udostępniane po pierwsze na tym, na streamie u Petera. Kurde, co mnie zaś zabiło? No ten tu... Tak. Nie powinno być udostępniane, tylko powinno być kto chętny, to powinien się zgłosić Tak. do Petera. Pierw byśmy my weszli, którzy tam gramy na co dzień z nimi, nie? I wtedy resztę by mogła dopić. Wąski, Devil Inside, chyba w tamtym teamie 2, jeśli dobrze zauważyłem. No. A u nas Taki się trochę bałagan Jankes, Robert, jakiś tam Lima, Mik, Spartan.pl, I co? Przemek, no to ty, Mario, Made in Poland. To szczerze mówiąc, to ja znam tylko mnie i ciebie. Czekaj, Kaj, tu Przemek. jest. Ktoś tu jest zryw. Reszty tu... Jest tu jakiś Ginter z zryw. Spartan.pl Jankę zryw. Zryw ARL 7-9 styczeń. Nie znam tego. Ja? A nie, no, nie, to jest taki lamus. Lamus? No, już tak przypuszczał. Ja. To dawaj do G Nanek, bo tam Przemek jest, to ja też teraz wlazłem. Do G? No. No i Do G, dobra. no. Audition opuszcza No, serwer. No. No mówię, już w zasadzie większość praktycznie, tu już praktycznie nikogo nie, paru jest. Czekaj, bo coś tam Peter goda. Kaj by się tu... Wiem, historię powiada. Historia. O Jezu. Kurde, ale jest niesmaczony, panowie. No, Że no? Czekaj, bo tu mi pisze, kurde, to lipa z tym BF-em, Nanek odpalaj WRC 7, oglądamy, szkoda nerwów, Peter, no ja widziałem, teraz był atak od niego, ten. O, nie wiem, wy będziecie grać? Lipa. No ja gram, no. A jeszcze chwila pogram tu. Jutro też do roboty trzeba iść, wiesz jako. no. Siul mnie No, dup. Waliło i dupa. No, dupa blada. Nie, jak- wygrali. O, quick chwila pull! Skończy się ta gra, to ja chyba kończę, bo to jest trochę takie bez sensu. Czemu? No, na tym serwerze to ja kończę. No. Nie, Tutaj były problemy i to z Petera wywaliło to już w ogóle, nie? No. Ale jak ten jeden to się zajebiście grało. No, ale wiesz jaki był największy problem? My z całej siły Ja wiem chcieli... jakie były problemy, ja to widziałem. No, chcieliśmy do was dojść, żeby tak wiesz... Tutaj już chłopcy, co byli tutaj na tej imprezie. Ale to się tego w No. BF-ie nie da No. zrobić, to samemu trzeba. my nie mogliśmy być razem w drużynie, praktycznie myśmy z Namkiem potem we dwóch tylko ze sobą gadali. No. Wiem, ja widziałem, no. Bez sensu, bo A Przemek wiesz- tam zresztą był w drugim teamie, nie? Ale Wiesz, fajnie jaki było, był- fajnie było, Bo no. te hasło było na stronie podane u Petera tam na tym. I za dużo po prostu ludzi weszło. nie, Wszyscy prawda, bo... powchodzili. Nieprawda, Przemek, nie gadaj głupot, ja ci teraz to wytłumaczę, bo gadasz głupoty No. kompletne, durne. Czemu? Serwer był na hasło. No tak. No, a hasło No. było u Petera na streamie No. było podane. Tak, a jak jest w BF-ie na hasło, to nie nalicza ci punktów. Aha, Kumacie? No, a jak Bumble odblokował hasło, to randomy powchodziły, mhm. żeby punkty były, no. No to po co te A, punkty? to tak, a Bamboy zrobił też. Ale to mogliśmy No, tych właśnie punktów nie wiemy, dawać, czy no. Zrobiliśmy coś źle. No, punktów byśmy Ale nie wiesz co, mieli. połowa nagle osób, ej, bez punktów to ja nie gram.
To bez punktów ja wychodzę, no i wiesz. O Boże. Tyż już kurde nie... To dla zabawy miało być. No. Mieli się my fajnie pobawić, a widzisz. No, dlatego tyle było różnych od Ale, tych. ale to czekaj, Dobra. powiedz mi, bo ja się nie orientuję w tym jak to jest. Jeżeli hasło było u Petera na tym podane, na streamie i wiesz, ktoś, jakiś random je znał, to znajdzie normalnie ten serwer i wejdzie na to, czy nie? Czy nie mógł znaleźć Nie, tego ten serwera? Bamboy potem odblokował ten serwer. Nie, no ja wiem, ale wiesz... No ale mi na chodzi o streamie to właśnie nasi coś byli, innego. nie? Potem pochodzili inni tam, nie? To jest innych. Się pomieszało tam. Kurde, ktoś we mnie ładuje. Ach. BBB, Domenek. Lecę na D. Lecę na D. Czekajcie, dobra, idę z bambojem. No spoko. Jak wam się podobało zaproszenie na ten? Na co? Na konsolę? A, to ja przegrałem. Aha, ty gadasz o tym twoim filmiku? No. Nie? Powiem ci, fajnie zarobiłeś. Nie, na gadkę to masz. Tylko, że na cały ten powinno być, na cały ten. Ale ja to z telefonu nagrywał i podgląd miał jak wiesz, jak kamerka moja strona. No. No. Czekajcie chwilkę. O, ci tu se na przykład grali w 4 i są najlepsi, nie? Ja sobie na napój bogów odpalał. Na 10 się załapałem. Ej, to wychodzimy z tego, idziemy gdzieś na inny serwer. Nanek. Nanek chyba poszedł akurat gdzieś. Ej, Nanek. On tam poszedł coś ogarniać chyba. To. Ja mam tu faję. Ej, idziemy na inny serwer? Nie no, możemy tu grać, nie? To tam nie przeszkadza. Made in Poland gro. Dobra, to ja idę zajarać pewnie. Zaraz przyjdę. Ach, ci nałogowcy. Filip Wójcik Filip opuścił to. Czołg. Ja już dupa nie ma. A samolot? O, jest o... A też nie ma. Jest i tak. O kurde, bele. Coś to zrobił, wylałeś coś. Ojojoj. Dobra, to się odrodzę w tym czołgu. Ktoś mi zaprosił? Ule, teraz to już się w ogóle lipa zrobiła, to już nikogo praktycznie nie ma. Robert Lima jest jakiś w tamtej drużynie. Czekaj, ja tu jeszcze na luk na tego. Jedź sam opie tym czołgiem.
Jezu, Lemi zaś tam opowiadał. Do czego to dochodzi, nie? No. To tak jest, no. Dobra. Jest tu jakiś samolocik, czołg jakiś? Ja jest w tym czołgu, co jest na D bodajże. Taki na niebiesko, ale. Ja nim nie steruję. Aha. No czekaj, ja też tam skoczę. Kurde, zaraz zobaczymy, czy się będzie opłacało, bo ma 66 życia. No wjeżdżaj tam, kurde, trzeba zdobyć te D. A nie stoi jak ta. Wyłaży z tego. Jak coś to... Kurde. Ciul, ja chciał wyleźć i mnie zabił. Dobra, trzeba zdobyć te piwo D, mi nie się ma wylało. się. Oj, marnotrawstwo. Strasznie. Dobra, jestem. Czekaj. Ale dostał. Że go nie widział, a że go zastrzelił. Ja? Przejęliśmy cel Delta. No bo dym, nie? Tutaj ciepią te gówno. I no widziałem tam znacznik, to mówię, a strzelę se. No i strzeliłem. No ale znaczy duży... Ty, no motor se sam jedzie. Samoistny motor. Kurde! Tu kajoleża, tu jest gościu. Dwóch, trzech. A, żeby ja wiedział, jak ty leżysz. A tu, No. Tutaj widzę. A, Co dobra, za- dobra, też. co za grzbiet, a on sobie leżał w tym A, ja helikopterze teraz leżę rozwalonym. tutaj, Mhm. Masz 5 metrów na lewo. Dobra, dzięki. O! Z dołu idą, ty! Z lewej! Nanek, uważaj z lewej, tam z dołu. Kurde, ładowanie broni pierońskie. No, to też kurde, czasami jest... Gin, Żydalu! Jakiś Sylwek, poszedł do domu. Dźwigniesz Ja tu mnie. 4 zabiłem. Dźwignij mnie. Znaczy, ja cię nie dźwigna, bo ja nie mam czym. O, ktoś mnie dźwignął. No ja no, to. Okej. O O, ty. snajper tam jest na F. O, z lewej, z tyłu, Nanek, czołg, kurde. Ale że go skasował. Gnoju. Widziałeś jak że go skasował, fajnie. Spierdalam nas. O. Ciul. Masz ty czołgów, Zaś mnie wstrętny. skasował. Kurde, w jakim miałem miejscu, ej. A gdzie ty jesteś na nasie? Daleko. No teraz to już mnie w ogóle wywaliło. Hier, amunicjon. Ja. Hier, Ja, amunicjon. na, moż, zeżer, można. To znaczy, proszę, tutaj masz pestki z dyni. Ja. Kurde. Tam na tym F czekaj, to tam wali ten snajper. Ja, z tej strony, z tej, ja, wszędzie oni są, no. Nagle z wszystkich stron świata. Się w dupach poprzewracało. Tutaj ktoś był. Kurde. Ale gdzie? Te przeładowanie. Ja! Co za ludzie. Chajcie dźwignąć. Że miał 5-0. Gotowej. O, dzięki. Halo. Lecemy tam. Telefon dzwoni, halo. Odbierz. No odbierz. Do mnie nie dzwoni. Odbierz. A dla komu to dzwoni? Nie wiem. Dobra, bo jest. A tak, na ślepo te R1 wciskam, może się tam jakiś zaznaczy, jakiś grzbiet. Kaś jest Nanek, Kaś ty poleciał. O kurde, a ja stoję, czekam tutaj koło ciebie, a ty już poleciał. Kuźwa, tam jest ten czołg. Możesz czym wysadzić ten czołg? No mam Ciul mnie. te bełty, czy jak to się nazywa, ale nie wiem czy go... Różkowy. Aha, to takie styl. No. Koń jakiś, kurwa, ale to czołg. nasz, dobra. Ja. Przejęliśmy cel Echo. Nie ma czołgu. Nie ma? Nie. Nie ma już go? Amba Fatima był czołg i nie ma, zabili go. Znaczy zabili, samolot. Widzę. Ty, wstrętny samolocie. Ale mu kurde,
Damage'a zrobiłem, aż 2 uszkodzenie. Kto tam szczelo? Tam z dupy strony Oj. kiedyś strzelał. Masz amunicja. Amunicją? Kurczę. Słuchaj. Po rosyjsku patrony. Patrony? Blacha nie wzada. Patrony! Patrony. Dawajcie patrony! A ja. Dawajcie patrony! Ja. Maska. Trzeba założyć maska, bo... Słuchaj, sam jest kiedyś Sam ładno, jeden. z koło nie leży ten ciul. Znaczy, nie ma go. Bocznica, idziemy na bocznicę. A ty, a to jest ta mapa. No. Ja to gram Która mapa? w deathmatcha zawsze gram tutaj. Ja. No to jest też ty, no. To jest... Ja, no toć. O Jezu, maska! Nanek, ratuj. A, Dobra, też mam padłem. 7... Mam 70 jakoś. Czekaj, jakoś dźwigna przeżyję. cię, dźwigna, kto sam je? Przemek. Halo, końsie obalo, Ja. idźcie go dźwigać, bo będzie żigać. Ja, pójdźcie sam. O Jezus, granatiren! Ja. Granatieren! Gdzie tu jest ktoś? Na tu. Samolotem, Ciul, mnie samolotem! kiedy mnie... Kurde, otoczyno. No dobra, Patrony! dobra. O nie, pitać! No dobra. No dobra. Przejęliśmy cel Alfa. Dobra. No dobra. No nie. No i kto tam leży? O kurde. 16. A, dostałem. Czołg jest tutaj. A Jezus! No dobra. Namek, ratuj! No. Uważaj tam, bo Nanek jest- tam No tam jest na po prawej stronie tam ktoś był. Ja. A, tu już nasi latają, aha. No wiem. Dziękuję. Dobra. Może Nanka się uratuje. Słuchaj. O 7 dopiero otwierają, nie? Czemu tam impreza ma w domu? Co? Czemu, co ty tam masz tam w domu za imprezą? Kurde, więcej ich nie było. Jeszcze raz. Nie, nic. Godem, co tam miałeś za impreza? Wiesz, Kiedy impreza? no słuchaj, jakbyś był tam, no. Jakbyś był, a jak koniecznie to tam nie potrzebujesz tam. Kuźwa mać. Pies na koniu. Ty, to jak, No, to byś Jak- kupił jak- też. to jak on to groi i go do przez telefon? Nie wiem jak on to robi. Ja to nie ja, to mój ojciec. Przejęliśmy cel Foxtrot. Aha, a ty, ale podobny głos macie, bez kitu. Weź. Ja myślałem, że ty gadasz... No, i gro z nami. Kto lata tym chłopkiem, nie? Rozdwojenie, nie? Jakieś. A co tak nie idzie zrobić? Zakładasz z tego plutasza O. i słuchawki? i Moż co ty! Moż! Nie, to jak ja... Masz granata! No to mówię, Jankę A, ze tutaj zrywu. Nie! jakby chciał, no to kupię. Tył, plecy! Jak go leżał już. O ja, i czołg mnie przejechał. Nie wiem, no to czemu... On nie mogę, kurde. Jak jo już leża, hopy. Jak jo już leża. No to To ty nie leć. Kurczę. Sam pojadę. Co jest tam grane? Kaj się odrodzamy. Ja z B lecę na A D. może, Nie. bo tam... Ja z B na D, wiesz jako? Dobra. No już Gustlik! jestem na twój... Już jak ci wlot na plecy. Chyba na żyć. Gustlik. Ja. Nanek, będziesz moim szarikiem. Hopie. Samolot, uwaga! O kurde, ale się rozwalił te. Ładnie, nie? Cel Alfa. Tyś to widział. Uważaj z prawej, Nanek, Jo to zrobił. bo tam wali Gdzie to jakiś... jest prawy? Oznaczyłem go. Maszinen! Saniteta! O nie, ty, Nanek, plecy! Saniteta! Dobra. Kuźwa, ale mnie skasował jak psa. O! No ja cię widzę tam, ale... A z drugiej strony za plecami też mieliśmy. No. Na szczęście. To jak coś, to się tu resp na nas. Tam zrobimy. Kurde, co my mamy brać? D, czy kurde C, czy ja już nie wiem. Atakiner był. Ja nie wiem kto jest gospodarzem tej imprezy, żeby zaznaczył. A ja jestem. No to czemu... Dobra, to D.
Ale to No zaznacz. dopiero zauważyłem. Ciul mnie boli. Możesz tam granata. I tam jeszcze jeden leży, Mendo. weź go z kasu. Cel Charlie przejęty. No. Kaj, no żyje. O, idzie. Aj, kurde, ty, no nie umie trafić. Za duży rozrzut tej A broni. jak to, a kto tam tak głośno ma tą imprezę u Lemego? Panek chyba. Trochę ciśnienie można zrobić, nie? No to, taki wiesz, rozprasza to. No. Ja, no weź, to jest śmiech na sali, a tak to go ogląda, kurde, 20 osób. O Jezus! Z samolotu Przemek z tyłu. 9 tysięcy, prawie 10. No już ma 10 tysięcy praktycznie. Ja. Musi godą, lepiej mieć 100 i żeby połowa do ciebie, nie? Lepiej mieć 100 i żeby połowa do ciebie przyłaziła regularnie niż tyle, kurde, pustych subów, nie? Ale on nie może usunąć z subów. Czy może? Nie, no raczej nie. Musiałby konto No ja mam- usunąć, nie? Ja mam 105 i mnie ogląda 2-3 osoby na live, a będzie 10 osób. Góra do 20. A mnie Gdzie dzisiaj jest ta jakiś... reszta? Mnie wczoraj jakiś Izrael zasubował. Nie wiem kto to jest, czy mnie chcą zwerbować gdzie, czy co. Mhm. Ale jest, nie? Taki road to 50, nie? Co tam, jak ja cię tam zaraz podrzucę, moż tam, z granada. A masz. Kurczę. Kurde, tam widzę, teksty fajne lecą. No i trochę ciszę na nas. No kurde, gość dostaje w mordę, ty, i mu zostaje 33 energii. No, Nanek specjalnie puszcza to, żeby u niego na Tak. live'ie To i jest, wtedy to jest wiesz, cwaniak, nie? przyszli Cwaniak. z live'u Lemego do niego. No on w ogóle gra? Kaj ty jesteś, Ale- Janek, czemu? Co ty, grosz? To ty robisz live'a i Petera słuchasz, że... No, tam ważna. Jaka akcja? Co tam ciekawego mówił? To już jest przeszłość wszystko. To już nie ma co tego roztrząsać, bo non-stop będzie gadanie o tym samym. Tak. A ludzie się będą non-stop pytać o to samo, non-stop będą ją obrażać i się wypowiadać, kurde, na temat jego życia, a to ich nie powinno w ogóle interesować. On coś tam chce, to se poopowiada i dobra, nie? On se poopowiada i okej. Siemanko. Ej, O, to Jankes, tak mówiąc, ty! Jankes, to szczerze jest ten mówiąc, z radia. Ten z radia, Jankes. Kurde. To teraz normalnie oglądalność wzrośnie u nas. Ej. Szczerze mówiąc, Nanek, szczerze mówiąc, nie wiadomo jak to wszystko naprawdę było, bo nie znasz Petera, tak wiesz, no. Nie żyłeś z nim. Cel Bravo utracony. No ja wiem. Żyłeś z nim? Pod jednym dachem? Echo przejęty. A, nie tylko pod jednym dachem. Nanek, tam do góry nie ma schodów. Kajsty tam chciał wlecieć. To chodź tu na dach. O, na dach chodź. No normalnie. Ej, a co tak pomyślę, jeden plus jest, tego wszystkiego. Tracimy kontrolę nad celem.
Więcej teraz gram Pacyfita. Ale dostał. Ty, Dobra, tutaj jesteś. no mnie tam tak z tego, z B ktoś mi zabił. Jakiś kurwa Albert. Fajnie się nazywa. Przez Q. Chodźcie na D. Chodźcie tutaj, Gmundy. Już nie mam nawet tego. O, granat! Pitać. Operę na nekrowisk. O, dostał. Nie, mamo, ratunku. Cel Delta przejęty. Co tam słychać? Kurwa, oni są zjebani jak chuj. Zagrali jedną mapę i spierdolili jak pojebańcy. No, cały ten Peter i to wszystko. Peterowi wywaliło prąd. Prądu nie miał. Ale... No, No, u mnie i też. do mnie też. Tak wiesz, trzy okienka otworzyć, nie? No. I polecaj, nie? Polecaj kolegom z podwórka. Tam co na hołdach ściepiecie kamieniami. No. to wy górole? Gorole? Górole z żywca. A, ale zabiłem go granatem. No klopsztanga, nie? Trzepak, nie? Trzepałeś tam dywan. O, shit. Ja już nie wnikam, co tam robiłeś. Apteczkę dla ciebie! Jeb, ale dostał. Apteczka, o jest apteczka. Fajnie ktoś tu apteczka dał. O, idą zaś. A, mnie dorwali. Straciliśmy cel Alfa. Idą! Ale dostał, o kurde, ale ja też dostał. Idą, jeden z pałą, drugi z dzidą. Jest! Dwie osoby. Teraz Gdzie? dawajcie. Pozdrawiam wszystkie osoby, co mnie oglądają. Całe dwie. No, Straciliśmy no, cel. live Ale naraz. Spacja. To wszystkich naraz. do gier. Żeby wszyscy mieli oglądalność. Tak jest. To od E czy od F? Zdecyduj się. to tam mnie to was w drużynie. Przejęliśmy cel Wyjeb Alfa. się jednego. Gin! No, zaraz. Kto? Peter? No. Powiada o swoim życiu. Nie, no a potem będzie tak, ostatnio też było, nie? 114 chyba właśnie było najwięcej? Czy coś takiego, a nagle się skończyło i było ile? 80 spadło, a wszedł Quickball, nie? I prawie 90 ludzi, super, nie? A no super, no że tutaj było niedawno, kurde, prawie 120. Nanek jest teraz dowódcą tego. Nanek, jesteś... my musimy grać, bo normalnie przegrywamy troszkę. A to zauważyłem to wszędzie. Powiem ci, Roka nieraz tam oglądam, jak coś opowiada, wiesz, tam, to jeszcze ma oglądalność. Teraz zauważyłem, Rok obraża tam, nie? Jest. Chyba nie. No nie zaznaczyłeś, May. I tam jest Rok obraża, nie? No. Tak, no. I ci powiem, że ma
grube oglądalność. On nawet milion ma jeden poziom. Ale jak nagrywa z gier, to ma O 17 tysięcy. shit! Skąd? A kurde, po prawej stronie tam snajper na górce leży. Albo już nie żyje. nie Dobra, wiem. spróbuję was. No to obraź, no jak chcesz tam... O, dzięki. Ale nie, to będzie Nanek Łobrażo. Łobrażo ja. No. Chłopy z brodą idą do domu. Ej, on ma mój wiek, no. On ma mój wiek. 37. On ma chyba 37 albo 8, no coś koło tego, no. Ja się nie mylę, to może w moim wieku nawet. O kurde. Nanek, Jak apteczka. teraz... Ej, O jak kurde, teraz byś skąd to wali? ogolił, no jak teraz byś ogolił, to by stracił wszystkie osoby. Leżę. Uwaliłem się jak zwierzę wódką czystą. Leżę, tąkam jajkiem w majonezie i kiełbasą. Poczekaj na mnie, cię podniosę. Cię podniosę. Czekaj Nanek, on cię podniesie. No. Kurde, stanął tu ktoś przede mną i mu strzelam w No głowę. mnie tam jedna osoba ogląda, aż... No co? Oh shit. Co tu się dzieje? Z prawej, kurde. Uważaj, Nanek, tam idzie jeden. Dobra, już go nie ma. Zabili go. Apteczka! Dawaj. No leża koło ciebie. Patrz na mnie. Badaj mnie. Badaj mnie. Nie Dobra. widzę, że nikogo. Co, na Ale TD jest. idziemy, ja? No, Nanek nic nie zaznaczam. A, ty tam jesteś już, Przemo. Jak wpieprzył jest. tym samolotem? Ale tu widzę coś, że kurde, ktoś tu gdzieś jest. Nanek, będziemy tego nagrywać, nie? Gran Turismo jeszcze trochę. Kurde, Przemo, weź go tam zgaś. Bo wali menda szpetna. Kogo? No tam leżał Gdzie jakiś, jest ty tam taki? jest. A, tu nikogo nie ma. A ty tu jesteś, a nie, to tam był jakiś koleś, też miał taki długi nick, ja myślałem, że to ty. Bo tam u góry, wiesz? Za D, tam na czubie jakiś tam leżał. O, idą. Od E, tam od E. Idą, idą. K jest apteczka. O kurde, już niepotrzebna, ale ktoś by mógł ratować. Jeszcze Tak, już jakiś. uratuję. O, dziękuję. A jakiś. Ja cię! Kurczę, zabił mnie. To poszło. A ci 61, 91 dalej grają, ja? Ja grają, no. Jankes, gdzie na C? Dobra, czołg mam. Straciliśmy cel Delta. Ja... Znaczy nie, ja nie wiem, mi się wydaje, że on wyszedł chyba z imprezy. Kto? Jankes, czy jest? Bo nie słychać go. Jestem. A to co się nie odzywasz? Nic. No. Nie wiem, co mam go. Gdzie? Oznaczyłem go. Oh shit, położył mnie. Ale dobra, Jankes mnie podniesie. Nie, kurde. Cel Charlie przejęty. To jaki punkt teraz atakujemy? Nanek. Plec To jest i ja już w od ogóle drugiej zaznaczasz? strony. Straszne to było. Kurde, 50 punktów w dupie, nie? A w sumie wygrywaliśmy wcześniej. Ale to przez nich, zobacz Nanek tych na dole, jakie wyniki mają słabe. Obejrzyj się to. My tu się staramy, a oni co? Cel No ja teraz nie jestem w czołgu.
kurde, dwóch ubiłem. Szybko na nek, dźwigaj mnie, jak możesz. Snajper tam. Dźwignij go. Dobra, chyba mnie nie dźwignie. Przegrywamy. O, widzę, że A tam zdobywają. To może na A? Tam jest nas... O, teraz jest mgła, to nas nie zauważą. O, uleci z góry na nek, uważaj. Rypej w niego. Ja go dobija jeszcze. O, czołg jedzie, kurde. O kurde. Co za menda. Nie załatwił. Jaki ze zrywu. Aj, po ptokach już. Trochę my ten 80 punktów? Ja, 80 punktów. Ja też, no. Ja też. Jest. Ale spoko. Spoko było. 9, 10, 11 miejsce, Nanek 16. Widzisz, nie byłeś ostatni. Także... Ja też nie widzę. No, ja mam tego. Ja mam 10. No. Pewnie. Ja dobiłem do 10 000. No dobra. No, ale w sumie teraz spoko. Widzisz. Początek nie wyszedł, ale teraz grało się spoko. To ja tam kończę tego live'a. No, ja też. No, Także na razie wtedy, hejka. dziękuję wszystkim za uwagę, tym całym No, dwóm ja osobom. też. Także do zobaczenia zaś. Ja Pogodali. Ja Byby. Pozdrawiamy całą ekipę. No. Tak, tak, dokładnie. Ja też macham, ale mnie nikt nie widzi. To na razie, hopy tam wszyscy. No, nara. Dobra. Okej, transmisją zakończono. A ty przez co transmitujesz? Przez konsolę? No, przez konsolę. No ja gram na razie Też. na tym, na telewizorze, nie? Normalnie. Aha. No ja zobaczę potem, może coś pomyślę, ale wiesz, na razie nie chciałem za bardzo tu w nic inwestować, to. No ja właśnie trochę zainwestowałem w te gdzieś. No, widziałem właśnie. Czy w ogóle się dziwiłem, jak